APHLC song pen karjab dun MP candidate jai ka thar nomination alu jogdam tanglo Bithung Reng Thama constituency along alam ki aphuthak lamklar kipi Karbi Students Association Diphut District Committee Third Executive Meeting Kangni Kardom Nilinali Tumaphan Birta Nankevan Piabang Pi Samijuri Bepi Nonali Tumaphan Prime Tama Birta Nangwan Piglo Tangti Birtang Ton Ben Arjita Lakhain Kora Trok Duar Bagori constituency ka parlo Kakojana Havar along Kedamtang Arni Kalitang Rovel Rong Hangaphan Amethang Agari along Amat Apran Karmud Daraputhak Raratum Thurpaksi Apran karmuda rabang phuaphan ritar lip seraksi ingsai nang jipu kache song bana jog bokakhat police atum kiri dode sangse pena jog inura phan keneplong kedamtang therepo ni phain kora player ni ajo por amethang agari along kalitang rovel rong hang phan apranar muddet pen Assam police mate bokakhat police atum dode sangse pen kiri kakhuruk pena jog pini ni phai Thom kebar ni an sai klemra pera jirpo durlab deka pa bang phwa phan khon the ponsi bokakhat police atum nep innang pon longlo bang solong nonamat bokakhat judicial court along an ahokalam the kachini ji phan ponlo arong lake koila ghat Nagaon district pusi pangthek pon News report Karbi Long live Pini therepo ni phai thom kebar ni APHLC Racharya Songpen Lok Sabha akili galong MP ang hoyalong men kache thabdun longjia phanpura Karbi Long District Administration DCSI hemalong APHLC song claim bangatum chetong dunsi MP candidate jai kathar nomination alu jokpon tanglo Non nangkileji jangmi project lo ni phai ingkora trok arni Lok Sabha mate MP kiliga hut Racharya song tinatumta amethang kachari ang hoyalong kangni longjia phan dode sangse pinpen vote kerega mai paduponsi Jasmet BJP APHLC la pen Congress angbong Karbi Anglong arlo Racharya tumon kijap aphi ong ingtang ong so si theklong Lasong bong APHLC atum pini ongdung amuluk chepengsi MP ang hoya pharman karjab dunjia phan nomination alu jogdam tanglo bangso hut APHLC MP candidate jai kathar kaning je pona tengke APHLC atum si MP kiliga hut phan pharo isi mate 100% high vegji MP ke hailote ke cheng si ke Karbi Anglong rara kar I Article 244A mate autonomous council ke pachunjia phan siding pon phitpo Lapen inglong aso akhaya phan kerai kom thip longjia phan 6 schedule ja kong pangtang pon vekpo Karbi Anglong autonomous council akili galong tame panchayat aron pen kilik padupon long le dejia phan nili siding pon vekji Lapen CAA mate Citizenship Amendment Act lapen UCC Uniform Civil Code aron langno ke dok anaphan rangkhat thipjia phan nili siding pon vekji pusi APHLC songamai phu mate MP candidate jai kathar ningje Nili है नी तुम APHLC लो फर्स्ट लो के जॉक लापेन के कादुएता DC बा रिटर्निंग ऑफिसर टू अलंक्लुम के लांग टेंग ता चॉक लो पुसी पु सेता स्क्रूटिनी के मो 4 तारीख से दोजी ला हेलो लापेन नंगले कोपिया के मांग से नंगले लबंग सो MP फरमान नंगले के मांग के नंगले तुम चीनी ले के दी नेली तुम ऑटोनोमस स्टेट अंडर आर्टिकल 244A के लॉन्ग वेक नंग पो Cepe long vek nang po ili tum si rat atum pensi itum long nang ji kedi lalo rat atum aja kong pen pete itum klemon e la pen ajok oton democracy a law pen pot si ili tum election chedanu nang kok lo la pen chedanu lo pen autonomous state ke long vek po long le tik hip to gen itunge o elo la pen sik schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che end to et nang po la hello News report Karbi Anglong live Prabjin pen Bokakhat police station ang kangalong keklang alam ki mate Kalitang Rovelson rong hangaphan apran karmud de phuthak CBI pen ketarlip padupon serak nangji pusi USUK songpen kehang Pini therepo ni phai thom kebarni United Students Union of Karbi Anglong songpen kedamtang phomkuruarni Golaghat district arlo Bokakhat police station angkang
kakochang along Karbi Anglong district arlo dolamara mekar Rovelson rong hanga phan pang thek thek the tum apranar mudde ra phuthak US UK a songpen sodak pin rempon upusi US UK tiripia maya maipu bibison teron apen kongchun bang jintu hajarika tum pangdak pon hebang so phuthak CBI pen ketar lip padoponsi adai ke do vek atuma phan net ingnang ponsi sodak kangsai padoponangji apran kedam jui Rovelson ronghang ahema soratuma phan sarkar pen kera pajir pon vek nangji an parta Home Department arpu kedo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen bangso akisum ke phonanga phuthak akenang sot asai deng pon serak nangji pusi US UK tiripia maya maipu bibison teron lapen kongchun bang jintu hajarika tumpen ningje pon Bokhagat elekat Karbi Anglong jila Dulamara nibaসী Rovelson Ronghangok অচিনতে দুর্বৃত্তয়ে নিখংভাৱে হত্যা কৰা ঘটনা আমাৰ তৰফৰ পৰা আমি তীব্ৰ ভাষাৰে আমি নিন্দা কৰিছো আৰু এই ঘটনা সম্পৰ্কে অতি শীঘ্ৰে CBI দ্বাৰা তদন্ত কৰি দুখী আইনৰ যিটো গণ্ডি থকা যিটো কঠোৰতম শাস্তি দিব লাগে আৰু লগতে ক'ব বিচাৰিছো যিখন চৰকাৰে জাতি মাটি ভেটি কথা কোৱা চৰকাৰ যিখন চৰকাৰে সবকা সাথ সবকা বিকাশ কোৱা কথা এই হাউকে বিজেপি চৰকাৰ এনে দিনত এনে ধৰণৰ খিলঞ্জীয়া যিটো মানে লৰাও যিটো মানে নিহংগভাৱে হত্যা কৰা ঘটনা অতি দুৰ্ভাগ্যজনক আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছো যে গৃহ বিভাগত দায়িত্ব থকা অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই এই সম্পৰ্কে অতি শীঘ্ৰে ব্যৱস্থা ল'বৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাইছো खबर के हाथ पेन हरसिंह रोंगपी कार्बी एंगलोंग लाइव kedam tangarni bithung reng thama constituency arlo hanthora rongalong BJP klembang atum pen jirsong bia phan arengahu kapaso palam ke ahokali lapen kalili alam pen BJP klembang atuma phan APHLC atum nangkarbok thabarat ke chok che pusi pherang kya mai ke pha pona long pen APHLC klembang atuma phan pinrem ponthu Pherangkia mai kangni ponalong Hanthor polling station along BJP asong aphan ke kroi thip arara tumpen kaning je pona teng pulote Nili tumaphan LEMS chairman Mongol Be nangkapin khat pona teng Jasemet nilitum AVLC tin along job card ke do ana tumalong ka chihumrida mahotsi APHLC atum nilituma mayalong nang pasik sak dunpen nilituma phansi ahok healam akoi nang ki pipon thuke ahok kalipusi Pherangkia mayalong jethan pon ahok pe halo alang digapak lang bangke bibi hian je bohong dut amat latum pini alang ni jisong beto apuria adon ataman ke APLC nang mas lapo lake ahok lo alang litum ke kedam tang election ahota APLC nong se cheram dun apenon ahota nang chapara nun chot lasi alang litum ke ahok pet ke APLC nilitum hanthor arong along VLC sirkepdo la solong nilituma VLC tin along damsi job card ke do tum anaphan block pen development akama phan nilitum kachi humri damasai kedeng boma hutsi inut banghini APHLC claim ba atum nangkapasik sagdona saisi ke claim pon thupusi ning jepon masih alang lina ke thana lamben sini nilitum VLC long tin bena nilitum che damsi aso job card nilitum Jepang room dam la so Jepang room dam meeting hodangsi alang nilitum mang sinahi freedom amang lagi freedom kali asin alang ditam daklem teden Lapenilitum bidhung reng thama constituency arlo Ladakh Hanthor polling station along ke kedam tang ko ansi BJP avot ke longma non election ke an sosesi longpon thuji athima la inut banghini APHLC tum ahok healam nakarbok thapenle ke chokji kali Ladakh CM Dr. Tuliram Ronghang akerap ke nilitum chetting ni siun e lasi Hanthor polling station along ke BJP avot si non election hosetami phan pharo isi mate 100% long thuvek pupusi Pherangkia mayalong lamthi chepaklang pon data teden ni pusi pachin lo lasi dak Hanthor local committee BJP long angkang apia salong bangke ason anong doge wan juno pen ban penle BJP avot ti komre pugali dake BJP avot ke kam thuji an thujei kam chi la pen dake non ko ke intang kring si dolang lasi ason atum ke klem tap ake dak atum ke toita ke Dongka mokam pen wikibe Karbi Anglong live Pini theripo ni phai inkora sir kebarni FBI restaurant Diphu along Karbi Lo Charlia Song Diphu district committee hin pen ke thomangdeng klembang amai mate executive meeting kangni Nonangkeleji jangmini phai sir kebarni si joint extended amai kepa doji aphan pangdak pon
Pherangkia Maya Long, Karbi Students Association, Mate Karbi Low Charlie Asong, Dipu District Committee Akong Chunbang, Sona Singh Rong Pipen ke Pachini Pona Tenke, Non Nankele J Jang Mia Chiklo, Nipai Sir Kebarni, Karbi Low Charlie Asong Pen Joint Extended Meeting Mate Kang Dangamai Padoponji. Bang Solong, Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong Angkang Pi, Karbi Low Charlie Asong Klembang ke Doan, Jasamet Regional Committee Pen Chenglok, Branch ke Doan Atum Setami Chetongji. Nasila Bang Sor ni RD Do Jot Pen, Low Charlie Ahin Pen Chenglok, Long Ri Long Pat Kacarai Koma Puthak, Chingki Chingwai Ponji Pusi, Ningje. Jasamet Pet, Ladang Letum Resolution, KL Paul APM, non report, Ladang So District Committee, Ajakong Chiparan Pujipa. Lapang so ajakong Chiparan Pen and Full Kasisak King Jiavansi, Utok Kirangji Langani, Mate April Achiklo, date 9, Kalau Banke, Nilutum John extended Halaswarni Pedupon, Halaswarni Banke, Nilutum break jam along repen, break jam team pen, Ladang so Dimalong, Kiklem, Kidama Banke, in Novera Jakong Pen Banke, who asked Kidam Lima, Lidam Lidensia Posi, you see teamwork pen, no Siklem, Lokutan Tech, Kuang Lingo Sikidam Lima, Lidam Unjipu. Nilitum mata posisi, non kiwan silangan Banke, John extended Nilitum Lekumpo, Nainani, April, Ikutapa, Alam Swarni, Nilitum, the District Committee, and Bachir Tipon, but Harisi Bab Socia Muji. News Report, Karbi Anglong Live. Tangdi pini prime time berita ke lapan si kang tonik lo choro lo nang lituma phan apor kacipi pen berita nang kelang dona pon.